Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv YouTube no yom, hnub ntawm no kuv Ntxiag Hawj zoo siab rov qab tau los ntsib peb sawv daws dua nyob rau sij hawm ntawm no. Hnub ntawm no tsis muaj dab tsi yuav los tham txog kev ua si hais txog ntawm tus npawg Meej thiab Ci nkawd lub tsheb yom. Tsis tau muaj leej twg noog tuaj rau kuv thiab hais kom kuv los qhia na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tiam sis mas kuv zoo siab thiab kuv tsuas muaj muaj kuv lub sij hawm xwb yom, niag khoom khoom tsis muaj dab tsi ua ces zoo siab coj los tham ua si xwb yom. Kuv pom Meej thiab Ci nkawd yuav tau ib lub tsheb na, qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces nrog nkawd zoo siab heev, nkawd yuav tau ib lub tsheb los pab nkawd lawm los yog tau lub tsheb los ntxiv nkawd txoj kev ua lag ua luam ua dab tsi los xij yom, nrog nkawd zoo siab uas nkawd yuav tau ib lub tsheb tshiab lawm na. Tiam sis mas qhov kuv los tham hnub no ces twb yog vim thaum kuv peb mus pom lawv ob hnub no mas pom lawv tso tso YouTube na yom, ces kuv mus saib na, ces muaj ib co phooj ywg ib co npawg los nug hais tias lub tsheb ntawd ne nkawd yuav tus laj qha li cas thiab yog tsheb dab tsi na yom. Ces kuv pheej pom nkawd tsis los teb na yom, ces yog li ntawd kuv pheej xav los teb rau sawv daws thiab. Kuj yog ib lub sij hawm vim tias cov tsheb no hauv peb teb chaws Nplog mas nkaus tsis tshua pom neeg caij na yom. Ces kuv thiaj muab coj los tham kom sawv daws paub txog lub tsheb no me ntsis na yom. Lub tsheb no ces nws hu, yog tsheb Suav na. Lub tsheb ntawm no nws yog tsheb Suav, nam qhaub teb chaws Suav los na. Ces nws lub npe tsheb ces lawv hu tias Changan na yom. Changan no ces yog tsheb npe Suav xwb yom. Ces lub tsheb ntawm no lub npe ces lawv muab hu hais tias yog CH no yom, CH 55 Plus no yom, yog lub npe ntawm lub tsheb no lawv sau tias CH 55 Plus no yom. Ces ntawm no yog yij hoj tsheb thiab lub npe tsheb na lawv hu li no. Ces lub tsheb ntawm no yog tsheb tuaj li Suav teb tuaj yom, kuv hais tas los ntawd yom. Ces qhov ntawd yog ib qho yom. Qhov thib ob hais txog tias ntawm tus nqi tsheb no ne yom, tus nqi tsheb ntawm lub tsheb no raug pes tsawg no yom. Tus nqi ntawm lub tsheb no kiag na, ces yog koj mus cais ua nyiaj xov xov kiag tim npaum li xav no, koj them kiag nyiaj tiag tiag los them kiag nyiaj ua na. Es koj txhob muab ncua tias ib lub xyoos ob lub xyoos los yog koj cov mus ua lawv hu tias finance no yom, los koj cov mus npam lawv hu tias car loan no yom, koj txhob mus qiv lawv li nyiaj rov qab, txhob mus npam tias yus them tsis tag pob nyiaj rau lawv xav los yog koj txhob mus txais ntawm bank ib pob nyiaj coj los them lub tsheb koj mam them tau bank no yom. Yog koj muaj koj pob nyiaj txaus lawm koj coj mus tib teg them ua rau tim lub tuam txhab muag tsheb tid no yom, ces tus nqi tsheb yog 26,000 dollar thiab 900 na. Ces muab hais kiag tias yog 27,000 los yog tshuav 100 dollar tsis txog kiag 27,000 yom. Ntawm ntawd yog tus nqi tsheb na. Tiam sis mas npaum li xav lawv muaj promotion los yog lawv muaj lawv nab nyob npais ntawm lawv hais txog ntawm qhov ib tej kuj yuav luv li pua puav los kuj tsis paub qhov ntawd na. Tiam sis mas tus nqi tsheb ntawm npaum li xav muag ces lawv teeb muag tus nqi ntawd kiag qhov ib na. Qhov ob tuaj tej lawv npaum li xav lawv kuj muaj nab nyob npais, tsis yog tej zaum tiag tiag npaum li xav lawv muaj nab nyob npais rau koj hais tias nws tsis yog nab nyob npais thiab, yog vim li cas tias tsis yog nab nyob npais? Koj mus finance ib lub tsheb xwb ces koj ua loan ces lawv twb muab a tas dauj npiab koj them na yom. Npaum li xav lawv khos xab nas tuaj hais tias tus a tas dauj npiab uas qis tshaj plaws yog 0.49 na. Tiam sis qhov no mas kuv qhia rau nej nws yog lub kas tas laj ntawm npaum li xav xwb, yog 0.49 percent thiab ces nws qis heev li os. Tiam sis mas npaum li xav sau tias a tas dauj npiab tam xub na yom, ces cov tom no nws mas nws dag dag na npaum li xav na. Nws lam ua kas tas laj dag no kom hauv tej Facebook kom neeg xom cai ces neeg mus xwb, tiam sis thaum koj pes txog kiag tid lawm lawv hu tias qhov kas tas laj, qhov laj qha uas tam xub yog 0.49 percent no mas txhais tau hais tias koj them li 90 percent lawm na es tshuav li 10 percent xwb na, es koj ib ob hlis koj mam tub them ntxiv xwb no ces qhov dauj npiab qis no npaum li xav kam luv kam ua ntawd rau koj no. Ho yog koj them li 10 nyuag percent xwb no ces tej a tas dauj npiab ib xyoos no yog txog 13 14 percent npaum a tas dauj npiab na. Ces ntawm Meej nkawd lub tsheb mas kuv ntseeg tau hais tias nkawd tsis them ua nyiaj xuv kiag 26,900 dollar. Yog vim li cas kuv hais ntawd ne yom? Kev yuav tsheb nyob peb teb chaws Nplog teb chaws dab tsi los kuv tsis tau paub txawv ib chaw thiab kuv xav tib yam xwb. Peb teb chaws Nplog yog koj them ua nyiaj xuv kiag lawm ces hnub ntawd koj mus txog ces tsis nyuaj na, koj them kiag nyiaj ces lawv ua daim ntawv txais nyiaj kiag rau koj ces koj cev kiag koj daim niag peb xam nus khuas rau lawv, peb xam nus khuas ces lus Meskas ces lawv hais tias family register book na yom. Koj cev kiag peb xam nus khuas rau lawv xwb ces lawv saib kiag tag koj tej npe lawv muab copy kiag cia ces lawv ua kiag daim ntawv txais nyiaj rau koj kiag tag nrho xwb ces lawv cev koj cev tsheb coj los tsev xwb na. Tiam sis mas Meej nkawd case no mas nws yog li no, Meej nkawd case na, kuv saib mas nkawd mus saib tau tsheb nkawd nyiam tsheb lawm yom, ces nkawd tau loo hais tias nkawd nyiam ub no lawm no yom, ces npaum ib xav tawm muab ntaub ntawv rau nkawd. Muab ntaub ntawv vim tias nkawd lub tsheb mas nkawd mus ua finance ib yam kuv tham na, nkawd mus ua txais nyiaj mus them tsis tag na yom, mus them tsis tag. Vim tias hauv npab xav mas tam no lawv muaj nab nyub npais hais tias koj mus them li 10% ntawm lub mus qhab tsheb na yom, ces koj cab tau lub tsheb tawm no, los yog koj them ua 60 lab no na, rau lub npab xav ua ntej ces koj cab tau lub tsheb tawm, ces npab xav lawv mam ua rau koj phoj ua hli them los yog ua hli them tias ib hlis koj yuav them pes tsawg percent na yom, es koj yuav ua pes tsawg xyoo mas them tag na. Muab qhov ntawd dua ib zaug ntxiv no. Ces ntawm nkawd lub tsheb mas hnub ntawd mas nkawd mus tag mus xyuas nyiam lub tsheb lauj, ces lawv mam ua ntaub ntawv os, lawv mam ua ntaub ntawv los rau nkawd hais tias kom nkawd los pab koj tom npab lauj, thiab kom nkawd los npaj dab tsi dab txi xws li kom nkawd los ua lawv tej npais yeej thib yuj lauj, kom pij nkawd tej xam noj khua lauj, kom nkawd muab nkawd tej li lais daib hais tias nkawd muag online tau lais daib npaum li cas lauj, thiab nkawd muab nkawd tus YouTube hais tias ib lub hlis no ne nkawd nyiaj YouTube tau npaum li cas lauj no yom, muab tej no kom pij mus rau lawv saib tag, kom muab nkawd li bank statement hauv thab nab khas uas yoj kas xaib caij tshem nyiaj tawm tshem nyiaj mus los no yom, transfer tawm lauj, nyiaj nkag transfer los lauj hauv lawv bank statement no yom, los saib tias nkawd muaj lais daib npaum cas lauj, nkawd tiv lom los yog nkawd tiv npuaj nyob rau hauv nkawd daim phau mas ntxhis hauv lauj no yom. Nkawd tau mus pab koj tej qhov mus no du lug, thiab nkawd tau mus nrhiav ib tug neeg hais tias yog koj lab ni ne nkawd them tsis tau ne, tus qhab npab kas ne yog tus twg, yus tus yuav tuaj them nkawd li nuj nqis no yom. Nkawd mus khiav cov ntaub ntawv no tag lauj no ces nkawd mam xa cov ntaub ntawv rov qab tuaj tau nram tuam txhab muag tsheb. Ces las caj tuam txhab muag tsheb yuav siv sij hawm li peb plaub hnub uas los tshawb fawb koj cov qhov mus ntawd hais tias koj puas yog ib tug ntxim tib neeg uas koj yuav tau lub tsheb lawm koj ntxim yuav them tau thiab. Qhov ib qhov ob tuaj, qhov ntawd mas lawv tshawb txog koj li lais daib, qhov ntawd tas ntawd mas lawv tshawb koj li pab vas hais tias yog li ntawd ne ntawm koj tus kheej ne koj puas muaj pab vas hais tias ua dab tsi luam txhaum cai pob los yog koj puas muaj pab vas txais nyiaj qhov twg los uas nws tiv blacklist nyob rau peb teb chaws Nplog yom, lawv muaj ib lub tuam txhab saib xyuas ntawd yom, lawv muab koj npe coj mus tshawb xyuas qhov ntawd yog koj tsis nyob rau hauv blacklist uas txoj kev txais nyiaj ntawd no ces txhais tau tias koj yog ib tug lub qhab uas zoo no na yom. Ces lawv tshawb fawb koj tej ntawd tag tsis muaj dab tsi lauj no ces lawv mam hu tuaj rau koj tias cov no koj tuaj cab koj lub tsheb na, no ces koj mam mus them koj qhov nyiaj uas li 10 20% ntawd ua ntej na yom, ces qhov ntawd tom qab ntawd koj mam phoj plig hli plig hli na yom, ces koj mam cab koj lub tsheb coj los caij yom. Ces hnub no qhov qhauj kuv los ntsib nej qhov qhauj li no los qhia txog tias ntawm nkawd lub tsheb ne yog thwb tsheb dab tsi, thiab tus laj qha tias koj mus yuav kiag tim hab ne yog li cas, vim tias kuv saib nkawd neeg xom cai coob kawg ces kuv lam muab tham no. Es yog leej twg xom cai thwb tsheb no los pab lawv yuav thiab pab lawv ua num thiab. Ok, sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.